Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 449. Aji laga Pavitra Kitab puri bole tu Suruti, chapters 45 and 46. Suruti, chapter 45. Joseph koise, "Nijor kokai khan ke tai kon ase?" Titia Joseph rukhabo naparia hoise, nije ke tai khan sob age jun khara asile, tai kinar te aru tai hala kurise, "Sob manu ke ami pura bahar te jabo dibi, aru tate kun manu thakia nai tai logote." Jitia Joseph nije ke janibo dise nijor bhai kokai khan osor te, aru tai jor pura kandise, aru Egypt jati khan aru Pharaoh laga ghor hunise. Aru Joseph nijor bhai kokai khan ke koise, "Ami Joseph ase, ami baba itia bi jinda ase?" Aru tai bhai kokai khan tai ke jawab dibo naparia hoise, kile koile tai khan tai age diktar paise. Aru Joseph nijor bhai kokai khan ke koise, "Ami osor te ahibi, ami prarthana kuri ase apuni khan ke." Aru tai khan osor ahise, aru tai koise, "Ami apuni bhai Joseph ase, jun ke apuni Egypt te bikiri kurise. Itia itu nimite mon dukh nakuribi, nije ke khong bi nahobi. Tate apuni ami ke iyate bikiri kurise. Kile koile Ishwar pataise ami ke apuni khan age jibon rakhibole. Kile koile itu 2 sal itu jaga te kha lua napai kene ase. Aru itia bi 5 sal ase, jitia bijon bi na ulabo aru na katibo. Aru Ishwar ami ke apuni khan age pataise, itu prithibi te apuni khan laga ahibo thakia khandan ke rakhibole. Aru ekta dangor modot pura apuni khan jibon bachabole. Itu pura itia itu apuni khan nohoi, jun ami ke yate pataise. Hoile bi Ishwar, aru tai banaise ami ke Pharaoh laga ekta baba, aru tai laga pura ghor laga malik, aru pura Egypt laga jaga laga ekta raja. Apuni joldi kuribi, aru opor te baba logote jabi, aru tai ke kobi, 'Apuni chokora Joseph enika koise, Ishwar ami ke pura Egypt laga malik banaise. Nije ami osor te ahibi, na rukhibi. Aru apuni Goshen jaga te thakibo, aru apuni ami osor te hobo, apuni aru apuni bacha khan, aru apuni bacha khan laga bacha khan, aru apuni laga bhera chakuli khan, aru apuni laga janwar khan, aru sob ji apuni laga ase. Aru tate ami apuni ke palibo, kile koile itia bi kha lua na pabole laga 5 sal khan ase. Hobo pare apuni aru apuni laga ghor manu, aru sob ji apuni laga ase, dukh te ahibo. Aru sabi, apuni khan laga suku khan saise, aru ami laga bhai Benjamin laga suku khan. Itu ami laga muk ase, ji apuni khan ke koise. Aru apuni khan ami baba ke Egypt te ami laga sob sonman laga asis kobi. Aru sob ji apuni khan dikhise. Aru apuni khan joldi kuribo, aru ami baba ke nije yate anibo.'" Aru tai nijor bhai Benjamin laga gula te girise aru kandise. Aru Benjamin tai gula te kandise. Itu upor te tai nijor sob bhai kokai khan ke chumaise, aru tai khan upor te kandise. Aru itu piche tai bhai kokai khan tai logote kotha kurise. Aru itu kotha Pharaoh ghor te hunise, koise, "Joseph laga bhai kokai khan ahise." Aru Pharaoh itu bisi bhal lagise, aru tai laga nokor khan. Aru Pharaoh Joseph ke koise, "Apuni bhai kokai khan ke kobi, apuni khan enika kuribi, apuni khan janwar khan bhorta kuribi, aru jabi, apuni khan Canaan desh te jabi. Aru lobi apuni khan laga baba ke aru apuni khan laga ghor manu khan ke, aru ami osor te ahibi. Aru ami apuni khan ke Egypt laga bhal jaga dibo. aru apuni itu jaga laga tel khabo. Itya apuni ke koi di ase, apuni eneka kuribi. Apuni khan Egypt desh pura gari khan lui jabi, apuni khan laga chutu khan nimite, aru apuni khan laga maiki khan nimite, aru apuni khan laga baba ke anibi, aru ahibi. Aru nijor saman ke bhabona nokuribi. Kile koile pura Egypt jaga laga saman apuni khan laga ase. Aru Israel laga bacha khan eneka kurise. Aru Joseph takhan ke gari khan dise, Pharaoh pura koi dia hisab te. Aru rasta nimite tai khan ke kha lua dise. Tai khan sob ke tai dise, sob manu ke alag kapur. Hoile bi Benjamin ke tai dise 300 chandi laga puisa aru panchta alag kapur. Aru tai baba ke tai eneka pathaise, 10ta gadha khan bhorta kuri kene Egypt laga bhal saman khan, aru 10ta maiki gadha khan bhorta bijon aru ruti aru mongso tai baba nimite rasta te. Eneka pura tai nijor bhai kokai khan ke pathaise. Aru tai khan jaise, aru tai tai khan ke koise, "Sabi, apuni khan rasta te jhagara nokuribi." Aru tai khan Egypt pura ulai kena opor jaise, aru Canaan desh te tai khan baba Jacob osor te ahise. Aru tai ke janaise, koise, "Joseph itya bi jinda ase, aru tai pura Egypt jaga laga governor ase." Aru Jacob laga mon behos hoise, kile koile tai tai khan ke biswas kuria nai. Aru tai khan tai ke Joseph laga sob kotha khan koise, je tai tai khan ke koisile. Aru jetia tai utu gari khan saise, je Joseph tai ke bukhi bole pathaise, tai khan baba Jacob laga atma uthise. Aru Israel koise, "Hobo, ami chokora Joseph itya bi jinda ase. Ami jabo aru ami moribo age tai ke sabo." Suruti chapter 46. Jacob aru tai ghor manu khan Egypt te jaise. Aru Israel tai logote ji asile sob lui kene jabo lagise. Aru Beersheba te ahise, aru tai baba Isaac laga Ishwar ke janwar khan kati kene dise. Aru Ishwar rati laga sapna khan te Israel logote kotha kurise aru koise, "Jacob, Jacob." Aru tai koise, "Ami yate ase." Aru tai koise, "Ami Ishwar ase, apuni baba laga Ishwar. Nije Egypt te jabole bhoi nakuribi. Kile koile ami tate apuni laga ekta dangor desh banabo. Ami apuni logote nije Egypt te jabo, aru ami ji hoile bi apuni ke aru bi opor te anibo. Aru Joseph apuni suku khan opor te nijor hat rakhibo." Aru Jacob Beersheba pura uthise, aru Israel laga chokora khan tai khan baba Jacob ke bukhise, aru tai khan laga chutu khan ke, aru tai khan laga maiki khan ke, utu gari khan te je Pharaoh pathaisile tai ke bukhi bole. Aru tai khan luise nijor olop janwar ke, aru tai khan laga saman khan, je tai khan Canaan desh te paisile, aru Egypt te ahise, Jacob aru tai laga sob bijon tai logote, tai laga chokora khan, aru tai logote tai laga chokora khan laga chokora khan, tai laga chokori khan, aru tai laga chokora khan laga chokori khan, aru tai laga sob bijon tai anise tai logote Egypt te. Aru etu khan Israel laga bacha khan laga naam khan ase. Jun khan Egypt te ahise, Jacob aru tai chokora khan, Reuben, Jacob laga poila jonom. Aru Reuben laga chokora khan, Hanok aru Phallu, aru Hezron aru Karmi, aru Simeon laga chokora khan, Jemuel aru Jamin, aru Ohad aru Jakin aru Zohar, aru ekta Canaan jati maiki laga chokora Shaul, aru Levi laga chokora khan, Gershon, Kohat aru Merari, aru Judah laga chokora khan, Er aru Onan aru Shelah aru Pharez, aro Zerah. Hoilebi Er aro Onan Canaan desh te murise. Aro Perez laga chukura khan asile Hezron aro Hamul. Aro Issachar laga chukura khan Tola aro Puah aro Job aro Shimron. Aro Zebulun laga chukura khan Sered aro Elon aro Jahleel. Itu khan Leah laga chukura khan ase, je tai Padan Aram te Jacob nimite bukhise. Tai laga chukuri khan Dinah logote, tai laga chukura khan aro tai laga chukuri khan laga pura atma khan asile 13 ta. Aro Gad laga chukura khan Ziphion aro Haggai, Shuni aro Hezbon, Eri aro Arodi aro Areli. Aro Asher laga chukura khan Jimnah aro Ishvah aro Ishvi aro Beriah aro taikhan bhuini Serah. Aro Beriah laga chukura khan Heber aro Malkiel. Itu khan Zilpah laga chukura khan ase, jun ki Laban tai chukuri Leah ki dise. Aro itu khan tai Jacob nimite bukhise, pura 16 atma khan. Jacob laga maiki Rachel laga chukura khan Joseph aro Benjamin. Aro Egypt desh te Joseph ki jonom hoise. Manasseh aro Ephraim, je On laga pujari Potiphera laga chukuri Asenat tai nimite bukhise. Aro Benjamin laga chukuri khan asile Bela aro Beker aro Ashbel, Gera aro Naaman, Ehi aro Rosh, Muppim aro Huppim aro Ard. Itu khan Rachel laga chukura khan asile, je Jacob ki jonom hoise. Pura atma khan asile 14. Aro Dan laga chukura khan Hushim. Aro Naphtali laga chukura khan Jahzeel aro Guni aro Jezer aro Shillem. Itu khan Bilhah laga chukura khan asile, jun ki Laban tai chukuri Rachel ki dise, aro tai itu khan Jacob nimite bukhise. Pura atma khan asile satta. Sob atma khan jun Jacob logote Egypt te aise, jun tai komor khan pura ulai ahise, Jacob laga chukura khan laga maiki khan chari kena. Sob atma khan asile 36 ta. Aro Joseph laga chukura khan, jun tai ke jonom hoise Egypt te, duita atma khan asile. Jacob laga pura ghor laga atma khan, jun Egypt te ahise, asile 310. Egypt te Jacob aro tai ghor manu khan. Aro tai nijor age Judah ke Joseph osor te pataise, tai ke Goshen phine lui jabole. Aro tai khan Goshen jaga te ahise. Aro Joseph nijor ghora gari tayari kurise, aro nijor baba Israel ke log kuribole opor te jaise, Goshen te, aro tai osor te nije ke rakhise, aro tai tai laga gula te girise, aro deri tok tai gula te kandise. Aro Israel Joseph ke koise, "Itya ami ke muribo dibi, jitya ami apuni muk saise, kile koile itya bi apuni jinda ase." Aro Joseph nijor bhai kokai khan ke koise, aro tai baba laga ghor ke, "Ami opor te jabo, aro Pharaoh ke dikhabo, aro tai ke kobo, 'Ami laga bhai kokai khan aro ami baba laga ghor, jun khan Canaan jaga te asile, ami osor te ahise. Aro itu manu khan khuti malik khan ase. Kile koile tai khan laga kam hoise bhera jakuli khan palibole. Aro tai khan anise nijor bhera jakuli khan, aro nijor janwar khan, aro sob ji tai khan ase.' Aro enika hobo, jitya Pharaoh apuni khan ke matibo, aro kobo, 'Ki ase apuni khan laga kam?' Titya apuni kobo, 'Apuni nokor khan laga kam, bhera jakuli khan ase, ami khan laga jawan homoi pora itya tok. Duijon bi ami khan, aro ami khan baba khan bi, Titia apuni Goshen jaga te thakibo paribo. Kele koile sob khuti malik Egypt jati khan osor te ekta khin lagia ase. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru pavitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.